Baba tong. Tolong. Ambil obat Baba tong. Iya sayang, nanti abang udah datang kok. Iya. Apa sih yang gak buat neng denok abang mah? Ah, elah. Yaudah neng ya, nanti abang telepon lagi. Iya, dadah. Het dah, aki-aki. Berisik banget dari tadi. Obat tinggal ngambil di meja sih. Si Rojak mana lagi nih ya? Apa sih lu? Kagak bisa ketok pintu dulu apa? Gua kata mau baba kali. Ah, lu mah mabok mulu sih lu, Bang. Ngapain emang? Ngapain lu? Oh, no, aki-aki gerawakan bae dari tadi minta diambilin obat. Lu ambilin kita di meja. Males banget gua kalau ketemu bapak mah. Pasti diceramain dia mah. Udah sono aja, suruh rojaknya sono. Udah cari rojak sono. Rojaknya kagak ada. Udah sono. Ah. Ya. Mana bae sih lu dipanggil budek banget dari tadi dipanggil. Iya bang, ada apaan sih bang? Oh no, bapak lu gerawakan bae dari tadi minta obat. Udah dah, lu paling dah biar dia diem. Astagfirullahaladzim, nggak mau. Tong. Tong. Ambil obat Baba, Tong. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim ya Allah, Bang. Apa, Bang? Obat Baba, Tong. Di meja. Yaudah ya bapak tiduran aja ya pak, tahan ya pak. Udah ambilin obat ya pak. Pak. Tong. Obat obatnya. Alhamdulillah. Udah minum obat Baba. Oh, Baba enakan dikit, Tong. Yaudah ya pak, alhamdulillah pak. Itu nih pak, rojak bawa nasi, bapak makannya biar dikit juga ya, biar keisi perutnya. Mulut Bapak pahit banget, Tong. Ya Makan Allah aja. pak, bagaimana bapak mau sembuh kalau dari kemarin belum makan? Halo boy, lu di mana boy? Dekat itu mah boy. Gua butuh lu boy. Sekarang. Ya, yang kemarin namanya sekarang itu gua cariin boy. Itu ya, gua butuh lu. Iya. Gua tungguin tongkrongan ya. Oke boy. Mir, Iya bang, kamu hari ini cantik banget deh. Makin sayang abang mah sama kamu. Udah mentok dah pokoknya. Apaan sih bang? Abang kayak gitu ke semua cewek kan? Aku udah tahu. Enggak sayang, kamu mah gitu mulu sih ngomongnya. Gak pernah percaya sama aku. Buat apa kita pertahanin hubungan kita? Gak enak banget tau nggak diginiin. Terus kamu maunya gimana? Ngertiin perasaan orang juga lah. Jangan cuman kamu aja yang ingin di ngertiin. Ya udah maaf ya bang. Aku cuman gak mau aja kamu diambil sama si Ganjen Denok itu. Jangan sampai ninggalin aku ya bang. Aku udah sayang banget sama abang. Gak mungkin lah ninggalin kamu itu sama aja buat hidup abang sengsara. Jadi gak bakal abang tinggalin. Bener bang. Iya, ya udah sini sayangin abang dulu. Katanya kamu sayang sama abang. Apaan sih bang? Pacaran bisa nggak sih? Jangan begituan mulu. Sayang, hubungan cinta itu hubungan batin dan akan bertambah kadar cintanya apabila dibarengin dengan hubungan fisik yang. Oh iya ya bang. Abang pinter banget deh. Aku jadi makin sayang sama abang. Ya udah sini. Ya udah. Tong, Iya, Mbak. kebun bapak kamu udah siap petik belum? Dikit lagi, Mbak. Tiap hari rojak udah siramin, rojak udah kasih pupuk. Alhamdulillah, Mbak. Kangkungnya pada segar. Oh, jadi semenjak bapak sakit, lu ngerjain semua kerjaan bapak, Tong. Iya, Mbak. Baba kan lagi sakit. Lagi juga, Mbak. Baba tahu yang kebun kosong itu rojak udah paculin. Rojak mau siapin buat nanamin bibit timun. Sayang, Mbak, kalau lahannya kosong begitu aja. Lu memang anak baik, Tong. Orang kayak abang lu, noh, berdua ngayap mulu sama mintain duit doang sama baba. Semenjak malus meninggal, Tong, abang lu berdua tuh jadi... Shh, udah, Mbak. Baba ngomong apaan sih? Biarin, dia mah anak muda. Lagi juga Baba nggak usah ungkit-ungkit emak. Kasian, emak udah enak di sono, Mbak. Kagak baik kalau kita ungkit-ungkit lagi. Oh iya, Tong. Besok lu jangan ke kebun dulu ya. Nah, emang kenapa, Mbak? Baba kan lagi sakit. Setorin Baba umroh, Tong. Soalnya sebelum mumpung Baba masih ada umur nih, Baba pengen buat umroh, Baba pengen buat ngeliat Ka'bah lagi, Tong. Ya Allah, Baba ngomong apaan sih, Mbak? Baba masih sehat. Lagi juga emang encing lu udah ngasih duit ke Baba. Encing lu udah ngasih, non di plastik warna hitam. Udah ngasih ja kemarin. Ya udah iya, Mbak. Besok rojak setorin. Yang penting Mbak Baba istirahat aja dulu. Obatnya udah diminum kan? Jangan lupa makan. Nanti rojak setorin ya, Mbak. Ya udah sekarang rojak mau pamit ya, Mbak. Mau ke kebun. Tanggung, Mbak. Tinggal nawarin bibit timun. Jangan sore-sore dong, ntar lu sakit lagi. Iya, Mbak. Besok setorin umroh Baba. Ya udah Baba istirahat aja dulu ya, Mbak. Iya, Tong. Rojak pamit ya, Mbak. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Jangan sore-sore, Tong. Mbak. Deh, ngapa lu? Kagak tahan kan lu? Nih, gua udah ngajak si Roxy yang punya barang. Kata lu janji bayar hari ini. Tapi jadi gua kan yang diteror nih sama nih orang. Iya, lu katanya hari ini, kata si Boy lu mau bayar hari ini. Iya bang, saya minta maaf. Kasih saya waktu sehari bang. Saya udah kagak tahan bang. Abang mah tenang aja, si Boy kan tahu rumah saya. Saya nggak bakal kemana-mana. Bener. Masih saya bayar, tapi saya minta barang hari ini bang. Saya udah kagak tahan ini bang. Iya nih, gua kasih nih hari ini. Kalau lu kagak bayar juga besok, motor lu gua tarik sekalian. Iya bang, Nih barangnya nih. makasih bang. Udah gua pergi dulu. Besok gua kemari lagi ya. Awas lu. Iya bang. Bayar. Lu Li, dengerin Li. Besok lu janji harus bayar. Kalau kagak nanti kita dihabisin tuh sama tutup preman. Iya boy, makasih banyak boy. Santuy Li. Mbak, sarapan dulu ya, Mbak. Saya bawain. Lah, Nasi. lu mau ke kebun, Tong. Emang lu lupa ya? Ini hari kan lu kudu nyetor umroh Baba. Iya kan nanti siang, Mbak. Lagi juga Bang sekarang belum buka. Ayo mau ke kebun dulu sebentar. Oh. Nanggung, tinggal nyiramin doang. Emang nyetornya di bank ya, Tong? Iya, Mbak. Oh ya udah, kalau begitu mah sekalian aja ya di bank. Sekalian apanya, Mbak? Begini, Tong. Itu kan duit di kantong plastik tuh yang deket lemari, kantong plastik hitam. Itu bukan duit dikit, Tong. Itu duit banyak banget. Itu duit niatnya Bapak mau kerjain rumah lu bertiga sarang ngatu. Lu kan udah pada gede. Apalagi sama kontrakan juga no, yang 30 pintu. Bapak mau bagi-bagi. Mumpung Bapak masih sehat, jadi warisannya Bapak mau bagi-bagi. Lagian anak Bapak kan udah pada gede. Apalagi no, si Romli. Dia mah udah waktunya kawin dia mah, biar orang kaya dulu. Ya udah, iya, Mbak. Nanti rojak setorinnya, Mbak. Sekarang nih Bapak yang penting makan, minum obat ya. Apa mau Ayo suapin dulu? Udah jangan dong. Baba udah mendingan, ntar Baba makan minum obat mau udah bisa. Ya udah, Bak. Sekarang Rojak mau ke kebun dulu ya, Bak. Ayo tinggal sebentar ya, Bak. Ya udah, jangan siang-siang ya Tong. Iya, Mbak. Setorin umroh Baba. Dimakan ya, Bak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Tong. Bang Romli, Bang Ronda, titip Baba ya. Kalau Baba ada perlu apa-apa, tolong dilayanin dulu ya, Bang. Ayo mau pergi ke kebun sebentar. Lu urusin aja dewek, udah lu nggak usah ke kebun. Lagi ngapa nyuruh gua sih? Tahu, emang kita baby sister apa? Aki-aki kayak gitu, di, punya kayak bocah. Ya Allah, Bang. Itu kan orang tua. Ya udah dah, kalau emang Abang kagak mau ngurusin, Abang panggil Rojak aja ya. Ayo mau pergi dulu, Bang. Assalamualaikum. Gehamat gua. Dah, gua minjem duit dah. Lagi butuh banget nih gua nih hari. Gua buat bayar utang. Kalau kagak ya elah motor gua yang ditarik sama debt collector. Ya, bang, boro-boro. Gua aja pengangguran. Gua dapat duit dari mana, bang? Mana si Neng Denok Boto minta beliin HP deh kemarin. Ya, lu mau gila poya-poya sama wadon be lu ada lu. Ah, minjem sama Baba gitu dah. Dikasih kali lu mah. Ya, boro-boro. Yang ada gua cuma diomelin doang sama Baba. Apalagi no, Baba lagi sakit. Ya, udah kagak ada harapan dah gua minjem duit sama Baba. Gila si Rojak nih, gua minta apa aja nih, pasti dikasih. Ya, Rojak emang begitu, Bang, minta bat di alam. Baba juga no, ngalamin bocah gitu baik. Hidup bat gua. Lah, duitnya kemana kantong plastik di sini? Ya Allah, makan duit banyak banget lagi. Ini kantong plastik. Allah. Bocah berdua emang kebangetan banget ya. Buat apa lagi duit sebanyak itu ya Allah. Romli, Ronda, Tong, Romli, Tong. Tuh kan, dah. Aki-aki udah gerawakan lagi baik. Udah, Abang samperin dah. Kasih obat sono biar dia diem. Ah, budek lu. Yang dipanggil kita berdua. Emang gua doang. Udah. Romli, Ngapa sih, Pak? Mau ngomong apaan? Buruan kalau mau ngomong aja mau begini. Tahu Ronda juga mau pergi nih, udah rapi banget. Lu berdua tega banget emang sama orang tua. Emang duit itu berdua lu buat apaan duit sebanyak itu? Lu mah emang bocahnya tega sama orang tua. Sekarang bawa tanya, lu kemanain tuh duit? Lah, duit apaan, Pak? Ngomong yang jelas apa? Tahu Bapak duit apa sih, Pak? Udah, kagak usah pakai bohong. Itu tadi ada duit tuh di plastik warna hitam deket lemari. Sekarang lu kemanain? Siapa lagi kalau emang bukan lu berdua? Lu kerjaannya ngayap mulu Tong, berdua Tong. Sama minta duit sama Baba, orang mana bantuin si Rojak di sawah. Baba lagi sakit begini. Emang bener-bener, asal lu tahu itu duit tuh di plastik, duit buat warisan lu bertiga Tong. Ya Allah. Itu duit buat ngejar rumah lu bertiga. Make lu ambil, tega banget lu mah sama orang tua. Sekarang kemana tuh duit? Jangan make bohong. Baba ngomong yang bener apa, Pak? Jangan kayak orang kagak waras. Mana Romli tahu. Sebenarnya, Mbak, ayah yang sakit hati, Mbak. Baba tuh jadi orang tua, pilih kasih banget sama orang sama anak. Mendingan Romli pergi daripada dengerin orang tua ngaco. Tuh, Pak. Kalau ngomong mikir, Pak, jangan asal nuduh. Ya, kita yang tuduh. Gua pergi dari. Ya Allah, jelas. Tong, dosa, tong sama orang tua, lu begitu nggak boleh. Ya. Assalamualaikum. Mbak. Obatnya yang siapin ya, Mbak. Makan dulu. Asal dikit ya, Mbak. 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 Mbak bangun, Mbak. Mbak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mbak, bangun, Mbak. Ya Allah, Mbak. Ayo belum nyetorin duit Bapak, Mbak. Katanya Bapak mau melihat Ka'bah. Mbak, bangun, Mbak. Mbak, bangun, Mbak. Mbak. Bangun, Mbak. Mbak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Encing. Tumben ini ya masuk kucing. Iya, ya, siap. Ya, oke. Nah, kebetulan ada lu bertiga nih. Jadi, Cing enak nih ngomongnya nih. Maaf, Cing, sebelumnya Cing ngomong apa nih ya? Tumben sih kayaknya lagi serius banget ini. Jadi, gini nih, Romli, Rajab, Ronda. Cing mau ngomong kalian nih. Sebelumnya kan kalian tahu nih, Encing itu adanya bapak lu. Nah, Encing juga kan kerjanya sebagai notaris nih, yang ngurusin harta warisan tanah dan sebagainya. Nah, sebelumnya Cing minta maaf lagi nih, karena ngomongnya baru pas bapak lu meninggal. Tapi menurut Cing, emang nih harus cepat-cepat diomongin, lebih cepat lebih baik. Jadi sebelum bapak lu meninggal, dia tuh kehilangan duitnya. Nah, dia ngomong kencing buat ngerjain surat warisan. Setelah itu ditandatangani sama Cing sebagai saksi, tanda tangan juga sama Baba, dan saksi lainnya juga ada Cing Rosid. Nah, jadi Baba lu mesen nih kencing buat bagi-bagiin tanah sama peninggalannya. Di surat wasiat yang ini nih ada ditulis tanah sawah sepetak sama kebun 6 biji dibagi dua buat Romli sama Ronda. Sementara rumah ini sama kontrakannya yang 20 pintu itu buat Rojak semuanya. Lah, kagak bisa begitu, Cing. Kagak adil itu namanya. Lah iya, Cing, kagak bisa begitu. Masa saya dapat sepetak doang sama kebun satu? Lah, si Rojak dapat kontrakan sama rumah ini. Nggak adil, Cing. Dengerin dulu, Tong. Cing mah di sini cuma ngesain doang. Ini yang udah jadi SHM. Nih. Cing bagiin nih. Surat wasiatnya nih. Lu baca dah nih satu-satu nih, tuh. Ya, tuh nih. Nih, satu lagi. Nih buat lo. Nah, udah ya. Cing mah di sini cuma jelasin doang perkara urusan tanah warisan ya. Kalau urusan yang duit yang di plastik hitam yang banyak itu mah, Cing kagak tahu dah. Entah diambil Romli apa diambil Ronda, Cing kagak tahu dah tuh ya. Tahu juga kagak gua plastik apaan. Isi gua kagak tahu gua. Udah ya, Cing balik nih, banyak urusan nih. Ya. Rasain lu. Emang lu doang pada yang bisa jahatin Baba. Hah.